Etu ami khan etu niche. Hello family members, welcome back. Aji tu Tuensang te ahi na eman din bohi ase hoile bi visit kura nai moi. Aji visit kuribole ulai ase. To aji moi khan tu Tuensang village jai ase. Tuensang village te etu ki koi? Poila laga etu ami khan la forefather khan ase koi ase, etu hardi khan tu. Etu jai na visit kuribole ase. Ahibi. Etu ase Tuensang village. Tuensang Village Baptist Church na. Acha, itya ami khan location, exact location tu ami khan najane. Hoile bisaribo jai ase. Thik jaga dikhai dibo la manu pa nai. Hoile bi try kuribo. Sorry. Chalo. Itya bi bisari ase, pa nai. Itya bi main toh jana manu nathaka karne olop dikdar pai ase. Kini hoile bisari ulabo koshish kuribo. Itya paise. Yate ase sabi toh. Eman bishi. Moi bhal para dikhai dibo apni khan ke. Sabi toh. Ah, baba. Hey. Oh. Sob main hoi jaise etu. Guys, sabi. Hey, etu matha ase. Etu back side la hobo. Etu front na. Sob bhangi jaise, alag alag. Tat tu sabi. Khali rakhi dibo. Sob alag alag hoi jaise. Tai la matha toh hoile eman dangor. Main hoi na thakile bishi bhal hobo thakise. Sabi toh etu suku. Suku la ase etu toh. Ha? Etu nak hoi, etu suku. Tai la muk tu dangor ase de. Sob main hoise toh. Ai. De nai koise koile. Etu matha toh 40, 50 jon la matha toh hobola. Na? La matha, manu la matha koi thaka toh aji dikhise real de. Ekdum na. Etu toh back side laga. Etu age phale. Etu toh matha toh dangor ase de. Bhari bi eman bhari. Mostu sabi toh, hardi toh. Sani bhangibo la nahoi de. Daat khan toh sabi toh. Etu dangor wala daat hobola. Last phale thaka la na. Ah, ba, ba, ba. Etu toh bacha laga hobo etu toh. Matha bi eman chutu chutu ase. Etu khan toh na. Kile mane dangor manu laga toh sabi. Alag ase toh. Na? Tai la hardi toh hoile sabi toh etu toh. Na? Ekdum alag back side laga toh. Etu chutu bacha la thakibo. Morom bi lage. Olop sizing kuri rakhi dibo. Eneka. Etu olop bhal khan toh na. Enia hoise koile, sabole bi olop bhal dikhibo. Etu ami khan etu niche hila laga toh. Sob tate main hoina ase. Bishi main howa khan toh upai nai. Hoile bara tak etu dangor dangor khan toh maintain kuri ase. Sizing kuri di ase. Olop etu hi olop sabole bhal na. Main howa toh sob main hoi jaise toh. Sabi, daat khan toh kunuba girise, Kunuba gira nai. Hey. Acha, to family members, ahi kena sai loise. Apni khan bi dikhi na thakibo. Moi bi ki pari ase, moi olop sizing kuri dise. Yate sob bikai na thakise. Aru bi main khan bi bishi ase hoile bi time lagibo etu khan maintain kuribole toh. To sabi, ekdum morom bi lage. Chutu chutu bacha la matha khan bi ase. Dangor manu la bi ase. Enika na. Hey. Bishi sal piche te, poila bacha time te bosti thaka time te dikhi thakise hoile bi, bishi sal piche te etu par ahi kena Tuensang village te etu dikhi ase. De yate toh sob main hoi jaise. Etu khan toh ami khan olop care kurina rakhile bi bhal ase etu. Sabi. Oh. Aro etu jaga para toh view enika pai. Moi dikhai dibo apni khan ke. Etu ase sabi pani kheti khan toh. Hey. Hey, hey, hey. Aro upor phale saile mountain. Hey. Etu rasta tu kot pra ahe, etu exact rasta khan tu moi apni khan ke dikhai dibo. By chance kunuba moi la family members khan, nohole moi la viewers khan, kunuba ahina sabole mon ase koile moi location jaga tu moi bhal para dikhai dibo, apni khan skip nokurina sabi de. Yate ase, ami khan thik aha time te ephale para ahibo. Yate para aha time te, yate para eni ahina, etu dikhibo de. Cho, to chalo. Aya, enika upor uthibo. Etia toh age te jai na moi, juntu junction, kuntu rasta para khushi ase, moi etu rasta bhal para dikhai dibo de apni khan de. Chalo, yate upor para ahibo de ami khan toh. Hu upor, tate upor para ahibo. Hoi. Etu rasta enika ahi kena thik yate turning ekta ase. Olop age ahi kena yate khushi. Cho. Yate khushi de. Yate jai thakishe koile etu rasta kot te in ase. Tate matha ase. To chalo. Etia toh ami khan toh uthibo upor te. Etu ghas sai lobi. Etu ghas ase. Etu laga yate bi ekta rasta jai. Hoile etu rasta te najabo. Yate jai na left loi lo. To chalo. Etu ghor ase yellow color. Thik tate khushi time te na junction ase. Etu ase Tuensang village para yate para ahibo. Aha time te cemetery pabo yate. Etu cemetery la thik opposite te yate nami jabo. Up ase de bishi up. Sai loise. Etu visit kuribole eman mon hoina rukhi thaka nishina. Ahina visit kuri loise. Etia toh ghor te jabo. Aji la video toh alak eku eneka laga toh nai. Hoile moi etu forefather time laga etu matha toh sabole eman mon thakishe. To ahina sai loise. To apni khan bi notun manu thakishe koile moi la video sai kena para share kuri dibi. Aro notun manu thakishe koile subscribe kurina like, share, comments kuri dibi. Manu ke bi next content te log napa tak. Bye.